Mwanchu mwerigere w'ensoko TV boroso bwo gusineri tiko rie komina kabera so mutinyo igo okabere mwaka gwechile fubere 2025 na rimona boigo no kugenda kwa nebu na kwagenderere buya aseri tikori gimando nsi ase kwarenga ase mirimo asobo korari aso kwerigeria ase bari barenge ase obunchiriri na bari mwarenga ase sabari mwekire na ndene chinga kichide chingia tokomera na ensa eyege ya moya Afrika ya mocheri gochikwemanya mayabu na basaki baito bayarganirie aseri tikori gima erigo chikoye erikwene kinango gochirare ase enchirere engikirano nabo igo asubwagare asaria akorekanira aseri tikori gima ya etire nabo igo ayarache kubwatia ase obotko oboiga tachake gusanga asubwamu wetera senchire y'umutandao bwekerero Facebook nabo igo asensemeria ya YouTube Ensoko TV ase ujumbe enyinge namba nigere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano na momara gatano omweri oveka isato abuno oratumye ujumbe yago kitagandirete kuyanyora moya asenchire y'ubwekerano yensa eyemo ya bono botko ine egati yari nkwariganeretie asubotko bwabono naraliaya tigango turanyora wetera senchira yokuyachutia konde ndako de abarimu bari bakuboria chikura bare tomorembe litukuria Sunday ntubuna abakikura no tokale tuwete egento tokochara no monto nembwa yaya obochori bw'ekiombe kia barimu gya Kupeti county ya Nyamira guche gokorekana ritukuria Jumapili. And we want to congratulate the National Executive Council of the Orange Democratic Movement for their timely move to make sure that our party is fully ababwatani b'ekiama kia ODM kurwa gusikuru ebirengerero byabo igoro ya Edwin Sifuna gwakwa isiko. As I stand here, the Secretary General of the Orange Democratic Movement is Senator Edwin Sifuna. Edwin watenya Sifuna nero gotigara ko bomuri kub'ekiama kia ODM omo Governor James Orengo Korogonya. Tiga nyore asenchira yobwekerano erietariane Ishmael Mogere asomo chakorobo tukubabono bosibo bochori bw'ekiombe gyokwegerera abarimu county ya Nyamira gya Kupeti abo Jumapili nige kiombe kyogwetero muriki bwemeroberio oyo kurwa obisi Evans Matuga ara abarimu bande asoko mocha egati abarimu abanene abo bagosaba abarimu bande nga bachikochora abateneneri b'union abo bakurwa asensemo eyemo bagukwana imimu cyo Nyamira nigoko bomo basabira abarimu ba Nyamira ko bachora abateneneri ba Kupeti baria barababwate osebabwate oburayi bwokoreta abarimu amo buno musakyo ito Stephen Nyarikimbunde agotumanya ase umogorobo bono. That the person we want to lead us going forward in this great county is one George Ayeko Mogaka. Ayeko power. Power. Ayeko power. Power. Solidarity forever. Ekero wa maisonsi abekirwe bosio bobochori bw'ekiombe gyokwegera abarimu ase orosagero wa Nyamira gya Kupeti aburi tukuria Jumapili nige kiombe kyo gwetera organizing secretary oyokorwa BC Evans Matuga ara abarimu bande eriokomocha igetambokero egetindi ekyo kyagarre gati y'abarimu bagendere gosegetanga osio bw'echikure ekyo egati y'abarimu banyareko bakorigereria ingera bawaka chikura na kwegerera egati y'abarimu bakorwa gati yensema yemo ndaite kumonyoria omo principal yuga ngachindetere chaendete gusimeka choko tatebinga twakira abantu bakurukisi county sengenjo bara abantu babo asekero kyo organize obo executive secretary intori tayare go chaubuna abarimu watana nubuna abarimu intubuna abarimu twabeiramo eitambo songo korwa osemu Nyamira korwa shindo kabisa ase miaka yonza banu bakire chukura twabere to wakira abarimu bakorukisi county including Baba Joel Araka, the late Basweti, the current secondary Bwana Kenyatta akorukisi county lakini noare akire chukura na abarimu ba Nyamira na ababo songo amo iko chinetere choko simeka Mr. Principal etogote kama abarimu ba Nyamira afanye nini ashindwe aba organizing secretary okorwa Mr. Matuga asega asia tokolerengia na kubwa mono amangano nsia tutebiri etore mwayaga yaye ebyatebiri na bitoji gokora na ne twegenete nga omuntu agotigera sekero ekiaye abo omuntu okorega simunere elio mwario ntotageti ogwatananu ntumuna abarimu gosenga kya abarimu baminto
itora monto tete komanya sorwete egento togochara no monto nembwa yaye okwana ime yomochi onyamira niga bari mwabukobomo atebirete neninga nigo barachie korawa sogochora abarimu baria barachie kobegerera bokong'u na baria bararete abarimu amo na gotiga kobaga ekiombekyo ya KUPPET. Abarimu banyamira twarigereire twachungusire twarorenga kamurangara akaeri kaberire union kakonya abarimu in the name of George Ayeko Mugaka. Abarimu mwanja muri support omwarimu oyo gondete gote abarimu bari bakobori ya chikura bareto morembe litukuria Sunday ntubuna abakikura no tokare ntubuna abarimu banyamira county KUPPET twachirege gali tukuria rero asingenjo yo dekero ke executive secretary Mr. Ayeko tutagete twakero umuntu ori very competent umuntu twakirisi minga kinde yonse twanyora tari umuntu agotenga akira nyarebe asingenjo bakwa the personal interest asobochori obora korekane Jumapili iga hase skuru ya mura ya Nyamira Boys nigo abarimu abo bagenderere kwakira abarwaniri babe koko ase basabirenga abarimu besokia sobonge eriyo gochora barayi bari baganetie igente getangani etutaete kwenyoria abarimu bonse be county ya Nyamira no bochorio bonene bwe union ya ito ya Nyamira KUPPET ebokare litukuria Sunday Nyamira Boys gotogote bya abantu bonse baje mambi mapema na ende tokobagana ndio morembo monene unetaba sakoleta buruburu ende yonse tosirio bogima unaborito arali Nairobi County asichikari chapa chigoita abana baito Mugaka Ayeko power Stephen Nyarike Monde Ensoko TV county ya Nyamira. Mbia mono musekete Stephen Nyarike Mbode asokwargania roboti urwa ase obwagara sense moyende ya county ya Kisii kobwatikana nemero berio yokwaga chegetie kenene kya Gusii erigo kine chigosoline ire yo muraigwensi ya Kenya yokugania getie kyagachwe bono abo bisana abanyakonda kurwa somo cyo Nairobi nigo baikira na segetie kyo erigo keunenki batarachaka gukyagacha abo bisabwo nigo bariganirwa no mokonyi bo mugabara we county ya Kisii Elijah Bebo omonogere bwe bunge ya county ya Kisii Daktari Philip Nyanumba amono muraibu abangase bunge ya Kisii Henry Muracha merubiri obwagachi obwo nigo eganirie gusenigo ekagere guchaka bwango igabuna bakwererase mugorobo bono abantu baminto mbiamono ase oikaga gegetie kya Gusii Stadium litukuria rero muna monene bwense muske president William Ruto lieteira weturu mugabo ni Paul Simbarati nigetie kenkero sigwe etimu litukuria rero njaikaga igetimu nene yatumukuru litukuria ligetieke tuwabatarire round yegetieke tuwabarura kengana twanyonge getieke nekenene ikiagere show muna murawe bono nkonga yanganyire yakire sebonto kugenda alinya tieko igegetieke buna bariete ira ngetegere korosigwa kebe astokokanga standard ya kimataifa ikiagera Shabana na bachezaji bande babinye kibande batagetegetieke nene igomba ika this morning this afternoon buna baikaga igemaragobeye bahate biringe getimbu yakere esa isneisaine oneti contract ya chiri na chechi bari geringe getieke nkegwenere korosi kuna getakire bahate biringa na kugwenera gotu abatebiri bakore munambwango baire measurement chons barigire bagire chibicha jabo chons erinde getieke korosi gwe mune ire yarenge ikirane erinde abantu boito bagusi bagoke ne kauzi Kisii county bagoke batwale getieke modern kimataifa ase michezo yonse ebe no kominyoka ebe ne nkoyo yonse bikibira koleka mshua we will be very happy mune serikali na abantu bito mbagoke goto abatu tuabaratiri bakolire bono masakara basabire tokoba ine bakogenda barosi munambwango na twa request kabana atebanga bare korosi munambwango yare kobabuya barire iranga byonsi basaba kibira toke bigwenerenga bibe buya ine asinya ari guchaka munaba abanyana onto baganye batotebinga ndito guchaka gasi yokorosi getieke irinde kegwenere michezo ya kisasa na international standards.
Korwa ase county ya Kisii ase nsemo yende abarayi ensemo eyemo yekiama gya ODM abo bari mamincha ya serikali yobomo igo besokire na komuchige tambukero gyoko mwaka isiko ya obisi Edwin Sifuna buno murikyo munene wekiama kya ODM bakoragwo no Senator Edwin Sifuna ni go bakirukirige tambukire kyo ko bamamincha eri chikori ekiama kya ODM ase omugabara we county ya Siaya James Orengo amomochirie bororo murayi bwense Dr. William Samoei Ruto ase watananekana okukogenderete kwenikiwa ime yekiama kyo Daniel Omwaga otwariganirie oroboti orwase obwagari. Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect. Ritko Elimorioka Mayaga yomorikyo monene bwekiama gya ODM Edwin Wantenya Sifuna gwako isiko nagotere kwa mbarambare buno morikyo monene bwekiama ikyo bono nigo chinsase chintindi chege siasa ekyo charekanire komoka eriokiri mwamu charekanire ime yekiama ikyo egatiye chinsema ibere ekyo chagenderere gotiemana na gosario bonyansi. Ritko lya lero ni gabarayi bensemo yorobegoromo bakorawa na Edwin Sifuna omuseneta bwe county ya Nairobi, James Orengo omugabana bwe county ya Siaya, Paul Ongirio Wino oyo manyakainemo na Babu Wino mubunge bwensemo ye bunge ya Embakasi East, Caleb Amisi mubunge bunge ya nsemo ya Sabaot, Godfrey Ososi omuseneta bwe county ya Vihiga na boigo oromo konyi bomurayi bwe kiama gya ODM Odinga bunge yensemo ya Afrika ya Mochaela besokirie na koruta chinkwana chintindi kobwatekana negetambo kyo gyoko mwaka isiko Edwin Sifuna okwana nabaliki amangana maya omuseneta Edwin Sifuna nigo agetona igetambo kyo gyoko muruta isiko ya BC kobegetambo kerema mincha ayeri chiko. Let me state without fear of contradiction that this action is illegal and procedural and a blatant violation of the ODM constitution as well as the principles of natural justice. At no time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. Nengana tene ni yarekana gotirirwe siro no mubunge Babu Wino ase maisamarore amochia bali aberetege tambo kerekyo. I want to state that the illegal removal of Sifuna from office is not taken on a light note by this team, and I want to condemn the leaders who did this. And I want to state that there is no way that illegal office holders can remove a legal office holder, SecGen, from office. Omugabana bwe county ya Siaya James Bob Orengo nigo arekana kurutera chingo kobori na komotongie kiara eseriso moraibwense William Ruto asoka materia buna nere sababu yomusemberere ko monene oyogenderete kwene kibwa imeye kiama keriagia ODM. The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone. He has not taken it hostage. He is in possession of the party called ODM. He is convening meetings of organs of ODM. Please, please, leave ODM alone. Ase ensemo yaye omuseneta Godfrey Ososi na baigo mokonyi bo muraibwe kyamekyo gya ODM nigo ayeneke buna bono ekyamekyo ni wagekora wakurwa senyombene neyo borai egetambokera mochiri bororo. I raise an alarm that ODM party is now being remote controlled from State House, and I also raise an alarm that there is an attempt to do a hostile takeover of ODM party. I am surprised that Honorable Buru told us that he needed to consult further. That consultation, he did not consult it with other key stakeholders in the party, but they proceeded that night to State House to consult William Ruto. Igwikabono nigaba Kenya abategete chindoro chiabo
elio korora gose amagoro ye kiamekio ayorekanire ko bandeka nanyare ko bandurwa na kuirania ekiamekio asobunyamasi bwaye bwabotambe. The Secretary General of Raila's party, ODM, is one Edwin Sifuna. Ginkiripateri ya Getaseni Igien Soko TV. Iretariane Daniel Omwaga. Mnyamano murikiti Daniel Omwaga soko warigania roboti urwa ase obwagare. Ritukeri mulioka magiga yobora iwekiama kia ODM wetera National Executive Council NEC kumwaka isiko murikio munene wekiama Edwin Sifuna nigo bona babwate ni wekiama kurwa sorogongo rwa gusiba bwatu kire berengera byabo abo ase bifon magare oyuro munyakero munene wekiombe ky'abasaye serikali yobomo iminse ya Kenya negati yababwate ni abo barure berengera byabo kubwatikana no gwako isiko kwa Edwin Sifuna nigo magare ago kerge tambo kirekyo asekeri atebiribuna abarayi bari bakogenda mamincha n'amachiko yekiamekyo nigo babwendera tekonyorege suro buna ekyo asechinga kecho nego aborire abarayi bari bacholire nekiama kyodiam korende barorekanire bagosire kibyama binde kurwa sorgongo rwagusi guchia gwetige mirimo rimo ryokana ko eneke osena kwena na libaga obochori koirorerwa asebiruge byo byabo asekirina nigo bakogenda mamincha n'amachiko yekiama ekyo buna Petuel Mashini ariganiri oroboti urwo ase obwagare. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect. Neritukeri Morioka maiga yekiombekeria kia National Executive Council yekiama kia ODM kumwaka iskoyo kabiro morikio manene bwe kia mekyo Edwin Sifuna gati yabotene hawe kia mekyo kia ODM wakurorongo rwagusi bakora wanere bivoni magari uyuro manyakiro gomone bwe kiombe kia basai kia serikali yobomogose broad-based mensi ya Kenya sokire nago kwanira igoro yege tambokirekyo asikiri atebino ni gabara ibalia bakogena mamincha na machiko kia mekyo bobane tkonyorege surubunekyo. The removal of defiant party members, specifically in this case we now talking about our former SG Bwana Senator Sifuna Edwin, and we want to congratulate the National Executive Council of the Orange Democratic Movement for their timely move to make sure that our party is fully in line with the operations of the broad-based government. The agreement which our former party leader, the late Raila Odinga, arrangement where he left us in. Ukwana nabari kimwe mocho bosongo nigo magara mochire barayabo batari babwatane bikiama kia ODM soko andra ko mochia kiombe kia NEC asige tambukiro gyoko mwaka isiko Sifuna. I have seen a number of Kenyans who are not members of the party, who are members of various parties, trying to advise and give their opinion on matters that really rest on the National Executive Council, that it was wrong for the SG to be removed from the party for defying the orders and the operations within the party. My thought and my opinion is that anywhere in the world, there is nowhere where loyalty is questionable. If you want to work with the ODM, you have to toe by and work with the policies that govern the democratic space within the ODM. Chinga kichicho nigo babori abaraibalia bachorine kiama kia ODM kurende barekanira bagusire byama binde kurongo rwagusi ochegwetike mirimo rimorioka na kwena ribago bochori koirorerwa asebiroge bibyabo asikire nigo bakwena muminche na magani kiama kio. We asking the local members of parliament from the Gusii region, especially those who saying that now they have now moved to the Jubilee Party. We want them to resign so that we conduct by-elections and see their popularity from the new houses that they have chosen to ride. The Sifuna issue is an issue that is going to be replicated across all the positions. Members of parliament from the Gusii region who have said that they have now changed parties and moved to either Jubilee or UPA or any other different party. We know the Executive Council is going to give direction by whipping off the members from the party list, and we are ready for by-elections. Nigobono baririra n'abaribe serikali yo bomo kurorongo rwagusi bachikobwatera na kwirorongo rwagusi amonense ya Kenya mutwe. We from the Gusii region, specifically from the Kisii and Nyamira counties, we now going to get on the road to fully mobilize members of the party to stand in the position of the party
and guide the party members from the grassroots on how well they're going to be part of the national discourse ahead of the 2027 elections. From our region, we're lucky that we have both the national treasurer and the deputy party leader from this region, who I know will fully work with the remaining team to make sure that we move this country and the politics of this country to another level. Kuripoteria Soko TV kurwa Omochobo Songo Nchepethuel Machin. Wabo tokwirana ase county ya Nyamira bamenyi begwari yensi ensemu ye bunge ya burabwe county ya Nyamira nigo bagusaba komento abanyanyimbo bune nchira ya muyo gutinya oborendi bagukwana n'Ensoko TV nigo batebira buna eyona yari nchira ya muyo gutinya oborendi na nigo na inde baburire serikali ya county erigererie ekipara kiriye cyabo kigoso cyiseme cyo nabo igo na inde ene kibuna basirire abamenyi abuno bwoyo obwo buragere ebimeri byabo bikore buya Samalieta ngoro gudibi na mukeira korumaega chipare itararosiwa chiombe chagachira bantu bachandika komnyoki chiombe na magoro lakini korwe bare ya rosiwa security mbuye basigari bagotebiwa baminyoka nechi gari egere linde lichiombe chagora cheiraniwa chiombe ero nchiri koigumo no eme koibu nda basigari baitombara mneronge nda tebe station Samalieta James Maina ne esise ward kipara chiro chinchi ebirega GMCA njira rosipara ipara chia igore tukare nandi chia iranira goba chimbe mono wetani na chia lengi kurma igo amangana yechipara ba oro to sabe serikali erigere ligo sene aba MCA baligere chipare chi sengenjo chipare chi ochine Samalieta France birogo makori no amenya ta manga sikimwa una intubona torochenga sobore mu brabumbu yabore tatigo mugasoto bera ogaite ndagera bobesana wono igo atotagete batorente bakamoyo tugusimekere ndagera Asense muyende ime county ya Kisii nigabanya komiti kurwe bunge na neme inse ye wizara yekigancheke na nebe sokiri eriko sangerelia ebirengereri byabana inchigoro yenkwana ya serikali yoko ntishia che company ya Safaricom gukwana ime ya ATC county ya Kisii ningegati abemenya abo barokiria obwaba igoro yobotumeki na boigo okubagana wetishe icho abwase batebiruna nigo babwata chitangutangu nekerengereri ekyo ya serikali yoko ntishe icho eriko tumeka chibese icho asogwakanisire ya serikali ya Kenya na boigo gukorera amagendero y'obwagachi bw'ekipara buna bakwerera ase obutuko bwiga tiango turararigereri is Livingstone Ogato. I'm a lesson of here in Kisii County. First, I support the government for setting the shelves because majorly it is for the benefit of us common manage. Because what they have enlisted, they are going to improve the key factors which are affecting the common manage. You see the roads, the water, and the electricity. Those are the key areas mostly affecting the common manage. But contrary to that, my query is, you as our leaders, what parameters are you going to put in place so that you can ensure that this money is fully utilized on what has been enlisted? My name is Vivian Omariba. I hail from Nyaribari Church. So for me is to give maybe proposals and also to bring out one concern. So the current debt, national debt stands at, as Honorable Manduku said, 13 trillion, which is divided into domestic debt and foreign debt. So maybe you should start by telling us how much of that debt has been paid. If I look at these figures, 204 billion vis-a-vis 13 trillion, 204 billion, which is supposed to go to paying off the debts and then also paying off infrastructure projects. I feel like 204 billion is a drop in the ocean vis-a-vis the 13 trillion. So what are we supposed to do? From a policy angle, I think that the first thing we are supposed to do is think about more sustainable solutions. Number one, because we have to get dollars inside the country. We have to
ensure that our industries are running, because we are importing raw materials, which is not getting us more money than if we could be doing value addition for our products, our avocados, our sugar, even here in Kisii we have bananas. We are not doing much to ensure that we are getting dollars as a result of value chain. Yetu ni kuwasikiza na kuyapeleka hayo mambo yote bungeni. Ndio ile wakati utakao kaa kujadili hii mambo, yale yamesemwa na wenzetu wenye gitinge kutoka Kisii County na Wakenya wengine wote viwe pale na mtaona tukiongea. Mwanchumu riri wensoko TV mbia mono hasoko chore ensoko TV burosi wa mugusina boy goko endera gotengera na kubwatia maya asinchira yubwe kana ni enseyemo ya Afrika ya mochase bono ni gotokora siumiri chidugikana nyuma yayo ningirane na yanda mange toskare ne TV yago. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi Magega ya televisioni Nensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyori bagari ya bene liyokoralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakresi migwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 Chinchira chito chigekoronigo chirasoko gose luboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwarero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabangi nabanyika eligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Nsoko Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono
Buya kigimana inde aso twanjira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambieje. Ensoko bwa kiro mwancho muligireli ncheni Innocent Onyango. Diana Ndemu. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo ODM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani. Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi. Karibu na ino mwancho morigeria erio tugendere kwimanya mange ase obotko bwa bono ase ensemo yega nigo oboteneri bwechire yekonge mensemo yebunge ya North Mugrango imye county ya Nyamira bamochire gatia bamenyi nabatumeki bechire yo abo babere bako amerege tambukero kyo gwakanira chinyumba cyo bachenu ase shilingi 10 bakoragwa no munyakerogo John Moregwa Nsoti nigo batebire nga egati yabarai bagwakan egati yabaria bagwakanira chinyumba cyo cyo bachenu mbaria batatageti kanwa wetera gose batagete wakanwa wetera ase umugambi bwegesieri Henry Otao nigayenekirie nga ubwagachi bwechiro ya ikonge ne serikali enene nigo bwachakigwe ubwo burachie koire shilingi 1 million emyemo emeronge 3 na isano nemo. Henry Otao senior chief egesieri location Ekerenyo division Nyamira North sub county Nyamira county ase tubwate chire enene ase North Mugrango ekorukwa ikonge ase tutenine ikonge bune chire nene North Mugrango tebwatie cho na ende tebwatie stage lero nko bakikisera ntobwate echo na ende tutabwatie ase North Mugrango yagaje tuna abantu bale Victoria South Water Works Development Agency eyo egotumeka konya ntu abwate echo ende esa abantu bakogenda free of charge yani bakogenda batari kuri bajibesa igo yayichorete bonekero batebigwe igo bagwakana chisiringi 10 abantu bamanyira batera ntubwatie echo chibesa chiaba bodre bagwakana chisiringi 10 chioka njena chiamani ya ikonge marieta nengoro kuchoni Moregwa Nsoti igo bono na intwe ase ikonga serikali nende guturwanira ndubwati bobe ngacho teyo echo nero tobwate echo engiya kabisa lakini wone tusijirenga abante babolire egento bagokwana bateana ikonge tobwati cho bono timanyeti echo ikomiki babolete bagochire echo ntwabwate echo gaiga bari gocha free free omaete ichora no ko sibigunja ari gosibigwa bono echo tobwata igere ndabu yani umuntu agocha munacha na koroisigwa tobe umuntu ari kiroko kolegasi bono rende tumaito muchando nuru igo abako na gosalira ikonge lieta tigababeke menua kendu echo nero naendero siri boronge kabisa no sororo to kumanyanga ne echo kwaende okubuga no hotel egento kegerete batari goche echo eye neringa konye echo nere baire yabosa bantu banchire ebinto byabosa bono ne siringi 10 chioka na ichiagerire bagosalira ikonge lieta ngacho hotel bare bagosomia abana bajandike bagosomia abana buje bari boarding ejire eise koera abana barasome sawa sawa ya serikali enene serikali kuu president ya Ruto batoire 136,000 millions 136 million chikwaga che chiro ya ikonge ne chiro yo bwari agwase chiro yo bwari achakire ya ikonge mbono tu atago ira magacha arengo konyora tore project ya modern market
ase county ya Nyamira umobesi komara we county ya Nyamira Pamela Mwita nigara igikaro ky'abana boda boda ase babe kamarago arabwatiwe n'abantu chipikipiki be sub county ya Nyamira South bono abantu chipikipiki tibari guciye gukora posombi gwetani chinsa enye cyabutko ase kera umurundi aganiriwe abeke number plate kera ipikipiki erikwe enamba amone stage yobokorari babeke chikobi cyobo babeke chikobi cyobo rundi amo nature reflector aya nigo baya kwenekero ky'umuyega bwo kwigera ehemo ya Nyamira South Boda Boda Association of Kenya ime yomuche onyamira inse yomunyakero gwe sub county yo Bernard Nyarechi Nainja samari tangor ku Bernard Nyarechi omochema ni Nyamira South so nago kira seriti kolia rero twachira sokoronchi magaiga asenge njuyo ko endera guchimutu for 15 years ntwana koronchi gento buneke asenge njuyo bora ibwale ngoro bwale ngobobe katika usalama gase madam pesi gaiga tuona ni chinsa chio koresa ega simbaka esauri usalama ya serikire sector ito ya Nyamira chinsa saine utakira saine gochigoro unless onye kubwato murwaire saine wasore nyomba lakini gogotoka ngajise jinole para aito informative mo chairman goswa kere wakere o ani gokwana nyagitari ni kutenena Wycliffe Mesa Nyang'au gondo mo security o Nyamira county egento twanyora machiko madam atosomire Roma ya gaiga ng'anaria umuntu kore sebara no bwande kubwatia machikare sebara ebibi ya etware number plate etware namba se register stage koru twamakonyora ng'a omojemani wito Nyamira South oretire e system erengija ekero kuru stage onya twateba mbugichora kwa rugwa tusoire Nyamira South ma ore se system omanyekaine ng'a ikwaru korwa nande madam watosomi buyaga gugoche sebara wanchite gasi yao obeke reflect obeke helmet obeke safety boot elinde tokonye sector ya ido ya boda boda na ningehimiza wana boda boda tufanye kazi pamoja, tusaidiane na watu wafate traffic rules to avoid maneno ya overspeeding. Wakati wa accident tusaidiane, tusaidie victims, tusianze kupora victims. Maneno ya criminality kuingia mnatoa number plates nini, hatutaki maneno ya number plates itolewe kwa pikipiki, tunataka visibility of those number plates. Na tufanye kazi kwa ile masaa inayotakikana. Ukipatikana masaa ingine beyond ile tumeweka, utakuwa wewe utatueleza sasa ni kazi gani unafanya. So ninaomba tushirikiane. Twatwariro buraiburo bubese county yeito ntori ko bisa we have been struggling ase stokobeka jibya sieto jitari korokana oburayo kujakira bone ngana uchibosio bwaerire oyo korukuna orindo igonte te komotebi kana nde momotebi na batomire boda boda bawa abegete sako ga chibya chikarie chikaera number 2 oiranire bono na rusitu wabisi osero complain ngadara ruabisi so far boni gatabwati agenda aratoto induna na boda boda banyamira county egente ke matokoreire kutua chagete for the last 15 years down the line no ne mara torogimna enere progress yabwate nyamira asense muyende abo bisebechi seme kurwase sub county ya Masaba North abatinari bechi skuru no MMC we ward yerigoma na boigo abanyekero bechi kamati se bechi kamati echo ase zone ya Boncharia ase ward yerigoma imense muye bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo bakolirege karose skuru ya Nyasore erio komurekera na boigo kwigera igoro yo muruberi omujya bwamwechi semi omonyekero bura CBC bagwatani abo bonse nigo basabiro kubwatirana okuya kwa barimu abayibure ne serikali eri kwene kinango ikiranigwa gose muruberi uyo gwekiranigore asenchira ere endonge Chengro Lawrence Otuori yondo mo teacher bocharia primary school twabwate omuyego monene gase Joseph Nyasore asengenjo yo kumira BM chairpersons per school both private and public schools abasia soito no barenge mo director w'Gisemi TS and ministry Masaba North they came to grace occasion igentake na twabwate no kuria mangana implementation of CPE and the way forward to synthesize our parents so that they know what they're supposed to do. And nemono nchele yoko register bana kijisea grade 3 and grade 6 aso mwaka 2026. Na bana mbia baende te gosoma mwaka tukusabanya sato konye to kole biyamono kubwa last year. Kangoro kubali mukaya amutia cha person nyanko basa primary school. Egende ya CPE naga kong
bantu na korangana twasomire rero rituko ria rero igo twanyoranga nonya na barimu mbaraki understand we so ngo sabe serikali yaito beke meroberio ya bana babeli tool ya barimu babeli tool agara karo babeli tool bamanyanga ngi bagocha ko over asamangana ya CPE ntora ya understand we ni system ngani lakini nende buneko na korani negentekia ekaro twakemanyire ngange tukitobana takokora Chengoro ku nyambega kisesa omumsio Rigoma Ward seri tukori ara igona riga nigo cha kwatend wo sensation of teachers na bomb chairperson ora magana ya CBC ne bintu binde otware mo functionary ngengia na nto wana na kutocho support school so mwako this financial year a contact ya guru kwa gachecho ya school ya Mongoni ya ECD icho ya school ya Kiwanda ECD na renovation ibirasimbira abana bagutweru sana school ya Metamayo birosibe buya school ya Eronge ngerikiaro sugeterete gekoru eso ne class keronge ngiarenge mpaka new seats in a very pathetic state ne class ya Metamayo class ya school ya Eronge ne class ya school ya Nyatieko na ndeto wana ndina abarimu abachied teacher na bomb chairperson na kitora abwatra na gochimotu tutaidekire school etwara access rode kero sworro Asensemo yende umurai wense Dr. William Samuel Ruto nigo rituko lyarero ara umurubiri bwo kwena na chibesa gukia saba sai chenyota asegeti kya Mandera kubwatirana nabarai asenkwane yaye umurai wense nigo akwarire iguro yo murakera oyo aereire use oirire ndagira guchaka kubara chinsemo chinde mense asatebere serikali nigo ereno umurubiri yo kwene kimuna endagira nguchere gusendagira guchiase abakenya nguchere kwenanwa ase engaki enga buneyega engaki omokonye Professor Kidhure Kindiki nere airanerie abamirire be serikali igoro yetaro yomurai wense guchia sensemo ya Northern Kenya. For a long time vijana wetu walikuwa katika kiwango ya AOB. Ndio mnasikia viongozi wengine wanajaribu kusema ati rais anapoteza wakati kwenda program ya Nyota. Ati rais amepoteza wakati kuja Mandera program ya Nyota. Kwa sababu mentality yao ni ya zamani, wanafikiria ya kwamba vijana wetu bado wako AOB. Tunataka tuwaambie vijana wetu sasa wako kwa agenda, in fact agenda number 1. Na mimi nataka nimshukuru Deputy President wangu, amepanga, mimi nilimpatia hiyo jukumu, na governor amenikonfirmia yet for the first time we have the most comprehensive delivery of relief food in Mandera County. Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi, wakakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief, because you are a petty thief. Sio kama naelewana bana. Tuko pamoja watu wa Mandera. So mimi nataka niwaeleze watu wa Mandera, we are moving together with you, msikuwe na wasiwasi. Short term program ni hii ya kudistribute chakula na hay. Lakini long term pia mimi niko na solution ya long term. Mumesikia tunaanzisha National Infrastructure Fund. Mumesikia nikitangaza kule bunge ya kwamba tunajenga dams 50 mega dams, 200 other medium-sized dams, and 1,000 micro dams in the Republic of Kenya. Sehemu kubwa ya hizo dams ya mega na medium na micro itafanyika hapa Northern Kenya. Kwa hivyo wale ambao wako huko Nairobi kwa mahoteli, kwa ma press conference, huko Lavington na sehemu zingine za Nairobi, wawache kuongea mambo ya Northern Kenya wakiwa Nairobi. Watembee hapa Mandera, watembee Wajir, watembee Garissa na Isiolo, waongee wakiwa ground, ndio wajue hii Northern Kenya iko namna gani. And we don't want lectures from hotels, lectures from Nairobi. We want practical solutions. Miamano mwancho mwarigeria asoko chora soko TV na bayo kubwatia maya asenjera yuwe kiranu ya ensa eyemo ya bono botuko aseboro
abuno tukurekera omweri okorende chinsa isato ning'irane na yanda mange gendera kubwati na gutengere merubine yatigere asubutuku babono gwika chinsa isato ekera torombirane elio ngendera okumanya yanda mange bara basaki baito bagendera tukuyarigania ase ubutuko bwa bono iga gendera kubwati amange eriteriane Ishmael Mogere.